Абзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Ҳара еснагь еиԥш ҳарзааҭгылоит ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа, ҳрылацәажәоит иактуалтәу атемақәа, ҳрыцәажәоит астудиахь иааԥхьоу асасцәа. Уажә ҳтәылаҿы имҩаԥысыз амчыбжь ахь ахҭысқәа рахь ҳхьалырԥшуеит Алла Кәырцхелиаԥҳа. Урыстәыла анапхгара рааԥхьарала Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дрылахәхоит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы игаз аиааира 70 шықәса ахыҵра иазкны Москва имҩаԥысран иҟоу аусмҩаԥгатәқәа. Аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи аполитикеи асоциал-економикатәи абзазаратәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу, иара убас Женеватәи аиԥыларақәа дшырзыҟоу атәы далацәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба амассатә информациа ахархәагақәа русуцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны. Иара убас ажурналистцәа иқәдыргылоз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаиҵеит. Имӡакәа иҳәеит напхгаҩцәак русушьа алҵшәазы агәынамӡара шимоу. Адәныҟатәи аполитика аҳәаақәҵаразы амеморандум рнапы аҵарҩит Аԥсни Урыстәылеи рдәныҟатәи аусқәа рминистрцәа Виачеслав Чырқәбеи Сергеи Лаврови. Ари адокумент анапаҵаҩрак рызҵазкуа шьаҿоуп Аԥсни Урыстәылеи реиҩызареи русеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра аԥшьбатәи ахәҭаҷ анагӡаразы. Сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаднакылеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира иазку аестафета. Февраль 20 рзы аиааира аестафета ақалақь Шәача ааныжьны, иара ԥҵоижьҭеи раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҳәаа иалалеит. Март 17 рзы ари акциа Аԥсны ихыркәшахоит. Аиааира аестафета ҭааит ҳтәыла ақалақьқәа жәпакы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Гал араион даҭааит. Ауаажәлари иареи реиԥылараҿы уи дазааҭгылеит араион ашәарҭадареи асоциал-економикатәи абзазаратәи зҵаатәқәа. Иазгәеиҭеит Гал араион Аԥсны ишахәҭаку, убри аҟынтә араион аҿы иҟоу иӡбатәу апроблемақәа рызнеишьа дышрыхәаԥшуа. Иҳәеит ареспублика иамоу алшарақәа аекономика аганахьала Сымырзаҟанаа рыхәҭа шалоу. 78 шықәса ихыҵит ашәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат Џьума Аҳәба. Абри арыцхә аҳаҭыр азы ашәҟәыҩҩы дидикылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Џьума Аҳәба ирҿиамҭа Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы еицырдыруеит, иажәабжьқәа Бзоуи Ҭоуӷани егьырҭ абызшәақәа рахь еиҭагоуп. Арҿиара инаваргылан ашәҟәыҩҩы ажурнал «Аҟазара» редактор хадас дыҟоуп. Рауль Ҳаџьымба ашәҟәыҩҩы имшира идиныҳәалеит, изеиӷьеишьеит ҳаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа. 87 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар рартист, Аԥсуа театр раԥхьаӡатәи апрофессионалтә режиссиор Нели Ешба. Уи акыраамҭа илыхьуаз ачымазара иахҟьаны лыԥсҭазаара далҵит Москва. Нели Ешба иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Ҳазну ашықәс март 5 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Нели Ешба Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳарак лыхҵан. 77 шықәса ихыҵит аԥсуа поет, апрозаик Никәала Кәыҵниа. Апоезиала зырҿиаратә мҩа ианылаз ашәҟәыҩҩы инапы иҵыҵит ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа. Аџьабаа ибахьеит аиҭагара аус аҿгьы. Акыр шықәса напхгара аиҭон алитературатә журнал «Алашара», хантәаҩыс даман Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәҟәыҩҩы имшира идиныҳәалеит, изеиӷьеишьеит аманшәалара, арҿиаратә гәалаҟазаара бзиа. Иааиуа амчыбжьаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба даҭаауеит Адыгатәыла. Убри аан иазгәаҭоуп аиҩызареи аиқәшаҳаҭреи рзы аусеицура анапаҵаҩра. Адыгеиа Ахада Аслан Тхакушинов адырра злаҟаиҵо ала, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ааԥхьара ииҭеит, насгьы Ҳаџьымба атәыла ахада иаҳасабала Адыгатәылаҟа ицара раԥхьатәиуп. Аслан Тхакушинов иажәақәа рыла, Аԥсни Адыгеиеи рыжәларқәа рдацқәа акоуп, аимадара ӷәӷәа рыбжьоуп, еибырҳәашагьы рацәоуп. Адыгатәыла ахада иҳәеит иара убас Рауль Ҳаџьымба инеира рҽшазыҟарҵо. Аԥсны иаԥҵоуп аминистрра ҿыц. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит Рауль Ҳаџьымба аминистррақәа рнапхгаҩцәеи араионқәа рхадацәеи алархәны атуризм аҭагылазаашьаз имҩаԥгаз инарҭбаау аилацәажәараҿы. 22 шықәса ҵит март 15-16-тәи ажәылара мҩаԥысижьҭеи. Ҳаҳҭнықалақь ахақәиҭтәразы Гәымсҭатәи афронт ала ҳаибашьцәа имҩаԥыргеит ажәылара, аха рыцҳарас иҟалаз уи маншәаламхеит. Иҭахеит аибашьцәа маҷҩымкәа, иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы хабарда ибжьаӡыз. Иуадаҩуп усҟантәи ахҭысқәа ахәшьара рыҭара, аха марттәи ажәылара аиааирахь ихаз раԥхьатәи шьаҿан. Егьа аамҭа царгьы, марттәи ажәылара Аԥсны аҭоурых аҟны хашҭра ақәӡам. Ҳтема хада зызку ари амшоуп. Алацәажәаразгьы ааԥхьара лаҳҭеит Аԥсны афырхаҵа Ҭали Џьапуаԥҳа. Бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Ҭали Шьаликәа-иԥҳа, ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа исҭахын анҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Уи иазлырхиеит Есма Џьықырԥҳа. Март 15 ауха 1993 шықәсазы акомандаҟаҵаҩцәа рҿаԥхьа адҵа ықәыргылан, аибашьцәа ргәыԥқәак ҭыԥқәак рҟны аӷа ихырӷәӷәарҭа ԥжәаны Гәымсҭа ирны аӡы иасны рцәа иҟаз ампыҵахалаҩ ҭабиақәа раанкылара. Анаҩсан дара ирышьҭанеир акәын егьырҭ абаталионқәагьы аҳҭнықалақь ахақәиҭтәразы, аха аибашьцәа жәылара рықәымҿиеит. 22 шықәса раԥхьа Аԥсны афырхаҵа Геннади Ман аԥхгара зиҭоз хазы иҟаз аԥшыхәратә гәыԥи Афон Ешыратәи абаталион аибашьцәеи ажәылара иалахәын. Иахьа дара иргәаладыршәоит урҭ ахҭысқәа. Акомандаҟаҵаҩ Геннади Ман игәыԥ аибашьцәа рҿаԥхьа дҵас иқәгылан, аӡиас ирны Гречка имҩаду ала инеины 16 еихагыла змоу аҩнаҿы ахырӷәӷәарҭа аанкылара, нас уахь ареспубликатә хәышәтәырҭа иакәшаны инеир акәын егьырҭ архәҭақәагьы. Аӡиасаҿ убра ахьиаахынҳәуа убра ҳанлыбаа, иӷәӷәаны, цәгьала-цәгьала иӷәӷәаны, артобстрел ҟарҵеит. Абахә иҟоу абас еиҟәшоит ҳәа сгәы иаанагон, убас ихысуан дара. Иӷәӷәаны ихысуан, сааҭк инеиҳаны, иаҟәымҵӡакәа, иаҟәымҵӡакәа, ирымаз ала зегьы. Нас аӡәаӡәала абас аподразделениеқәа исуа ианалага, иӷәӷәаны, нас дара ахысра иаҿын, иаҳҿагылон, ауаа рацәаны иҭахо иалагеит, апаника ҟалеит. Аҳҭқәа рыхқәа мнахон, ршьапқәа, рнапқәа аума ыҟан. Ишәеит, иаангылт, џьоукы мцо иалагеит, абас цәгьа-мыцәгьала, нас ҳанца, егьырҭ рызегьы иҳашьҭалеит, аӡәаӡәала абас, фцеип ҳарымҳәои, нас аӡәгьы егьхьҭан иара. Ҳара нас абри зегь раҳа ҳзыцәшәоз аминақәа ракәын. Амҩахь ҳаниас, абри восьмой полк ҳәа иахьыҟаз ихаау убри аҭыԥ аҿы, ҳаԥхьа убра хәыҷык иӷәӷәаны ақырҭцәа рыҽдырӷәӷәаны итәан убра. Автандил Гарский иподразделение, ибаталион ыҟаӡамызт, убра взводк инеиҳаны, нас убарҭ аҷкәынцәагьы измисӡеит. Нас ҳарҭ ҳаннеи, ҳаидгыланы, ибланы, иҵҟьаны ҳрылст абарҭ ақырҭцәа. Арыцҳараз иҳамазгьы шәасҳәон, иӷәӷәаны, ихәны иҟаз дузкажьӡомызт. Аҷкәынцәа амчгьы рымаӡа, ихьымҭыжь-хьымҭыжьӡа, хәҩык-фҩык ирыҵаланы иргон. Убри алагьы ауаа маҷхон, иаҳа имаҷхон. Хҩык аҷкәынцәа арахь, аӡахыгәаҿ убра иаансыжьит, са сыҷкәынцәа апулемиот рыҭаны, нас иҟамлогьы ыҟаӡам. Џьара акы ҟалар, нас ус рҳәоит, урысшәала, для прикрытия ҳәа. Убарҭ рыда, рыхҩык рыда егьырҭ зегьы ииасит. Аӡы ҳагьнырт, нас аидысларақәа ҟалеит иӷәӷәаны, аԥсҭбарақәа ҟалеит, ҳара убас иҳадын дҵас, абри массив Гәымсҭа иҭарцәны, нас абри Абхазский двор ҳәа иҟан, аԥацха ахьыҟаз жәдыруеит, убра естакада ыҟоуп, ацҳа уцны уцо. Убраанӡа ҳнеины, абри апост ГАИ ахаҿы, уажәы апост ахьыҟоу, убри зегьы абас круговую оборона ҳәа нас убас ҳнапы ианын. Уа ҳнеиаанӡа 10-мт, 15-мт аидысларақәа ӷәӷәаӡаны иҟалеит, аҷкәынцәа ишьыз рацәан, ихәыз рацәан, аха аӡәгьы дхьамҵӡеит. Гәнаҩа ҩны ҳәа иҟан, убра ҳахьнеиз, нас акоманда ҟалеит, нас асвиаз ҳамамызт есқьынагьы рациала, убра акоманда ҳарҭеит. Макьана шәмиҭаҵлан, егьырҭ амшқәа шәрызԥшыз, убра круговая оборона ҳәа абас рымҳәои, убри ишәкы, ишәаҳҳәаанӡа шәмиҭаҵлан макьана. Шәкы-бжакы инеиреиҳаны, 150 до 170, абас, сгәы иҟаз, абас, ҳҽеидаҳкылеит, ааи. Мшыки хәыки анҵы, дара ҭанҭ ҳаӷацәа еилыркааит. Еилыркааит, ҳа ҳаналуаз дара ишәаны рҭыԥқәа ааныжьны иԥхьҭеит. Еибарҩит, иаҳшьыз даҳшьит, ицақәаз цеит. Нас абра аамҭа анца еилыркааит. Нас аҭыԥқәак рҿы абас иалахеит, рымчқәагьы маҷуп ҳәа, нас дара иршәаны акәу, дара еилкааны акәу, рҭыԥқәа рҿы игьежьуа иалагеит. Нас аиҿахысра, хымш аиҿахысрақәа ыҟан, ҽынла-хәынла, ҽынла-хәынла, аҷкәынцәа иҟарҵоз, абронетехника, атанк убра рблит, убри нас дафганецуп, ара фымтә кылҵәаны дыҟан, алыхәҭа еиԥш абас иаахеит. Даур Зыхәба, ԥсаҭа бзиа, уи нас ауп данҭаха, БМП деихсын, уи иблит, аҷкәынцәа иҭақәаз ақырҭцәа ибланы ирызҭыгомызт, аумақәа ҟарҵон аҷкәынцәа. Зехьынџьагьы дара ракәын, нас рызегь ҳа ҳаиԥшын. Ҳаилаҳәашьа, ҳаԥшра, нас дыԥсуа, дқырҭуа дирманы узеилкааӡомызт. Нас еилаҳкааны апарольқәа ҟаҳҵеит аҩны уцҟа, ҳаибадырратә. Даргьы абас иҳалалон. Нас ҳаибадыруан, нас абас ҳшеидгылаз еиҿахысра ҟалон, аҷкәынцәа ршьон, аҷкәынцәа рхон. Абас 4 метрак, 5 метрак шыбжьоу инҳгәамԥхалак, уара шәзусҭада, шәыԥсуаама, уара шәзусҭада? Нас уара шәпароль шәҳәи, шәпароль ҳәа нас ирҳәозеи? Нас даргьы хысра иалагон, ҳарҭгьы хысра, абас 5-6 метра, 4-5 метра зыбжьаз убригьы ыҟан. Хымш абри ҳаҿын, аиҿахысра, аибашьра, ҳпатронқәа нҵәо иалагеит, есқьынагьы ҳрацәажәон, ишәчҳа инеиуеит, ишәчҳа инеиуеит, нас артобстрелқәагьы ҟарҵон, ҳа ҳтәқәагьы, ҳарҭгьы инҳаахоз ыҟан убас. Убас дҭахеит саҳәшьаԥа лыҷкәын Арзамеҭ Ҭарба, Гәлиа саҳәшьаԥҳа лоуп, убри лыҷкәын дҭахеит, нас Зиуба Агрба дҭахеит, аҷкәынцәа ҳа убра исҳәар сҭаху, 10-ҩык ҭахеит, ҳнапала анышә иаҳҭеит убра, нас анышә ҳа иҳамаз ала аштык-ножқәа рыла абас ҳабӷьаҭны убра агараж ашьҭахь абас рызегь шьҭаҵаны, адгьыл абас ирықәҳԥсеит, 10-ҩык иҭахаз. Ихәны иҟаз рацәаҩын, 60 рҿынӡа хәыҷык инеиҵны, убра аподвал ашьа рцәыӡуа, иӷәӷәаны ихәқәаз, шьапыла изымцоз, рымацара изымцоз, Ира Гәыцриӡе ҳәа ӡӷабк дҳаман, убри абаталион дацны дааит лара. Аума ҟалҵон лара, илылшоз, илылымшоз, нас абас ҳакны ҳлырҟаҽ-ҟаҽуан, ак ҟашәҵа, ҟашәҵа, у меня люди умирают, ашьа рцәыӡуеит от потери крови, абас аумақәа ҟалҵон лара. Родион Џьынџьолиа, уи нас ихәыргьы наихьан. Вот Жора Доев ҳәа убра дҭахеит, Смыр Валерик, убарҭ иҭахақәаз Казанџьан. Убарҭ Смыр, Жора Доеви Родиони иреиҳаз уаҩ дҳаӡамызт. Родион иҷкәын аӡәара дыҟан, иара иҿы, Аԥсны. Егьи Урыстәыла дыҟан, дааит, рҩыџьегь ҭахеит. Вот убра дҳацын. И нас атанкқәа ирықәтәаны иҟан ақырҭцәа, и нас убра Ачадара ацҟа ҳтәан. И нас зегь реихсон, ҳаргьы ҳреихсон, егьиу, нас убра абас хҭыск ҟалеит, атанк иаақәҵаны ааҩык роума. И Родион рызегьы нас почти егьызшьас иоуп, ҳаргьы уа ҳаҟан, ҳаргьы ҳхысын, нас Родион убас иасҳәон, Родион, абжәысҟа, сҳәеит, ҳала избоз ушьа ауит, сара, оо, Славик, иҳәеит, ари Аԥсны зегьы ршьа ҳзымуӡацт макьана, Ингәыр ҳаннеилак ауп ҳшьа анаҳуа ҳәа, аиааира анаҳгало ҳәа, убас убригьы хҭысны иҟан. Арҭ ықәҵны ицеит ҳакәын ҳгәы ишаанагоз, аперрон аҿы ҳаннеи, убра хәыҷык ҳаангылт, нас ԥхьаҟа рҳәан ҳҿылаҳхын ԥхьаҟа ҳазлеиуаз, абыржәеиԥш исгәалашәоит, убра аҩнаԥхьа ҳазгылаз миномиот лаҳалаҳан, иҳахгылаз аҩнаԥхьа иҟамзи, ҳазегьы ҳхыбла ҳхаланы ҳкаҳаит. Абри сахькажьыз схамнахыз џьысшьеит, сгәаус ауеит, схы амаӡам-ҳәоуп ишыздыруаз. Снапы ас ааҟасҵан, схы ибгоуп, сылақәа аахсыртын, ну, убра исгәалашәоит, паббақәоуп Ешыра, ҩыџьа насмерть иашьит. Агәмаа Зурик рыцҳа, аибашьра последний 26 сентября дҭахеит. Сҩагылан, аҭӡамц давагылан, абас иԥынҵала ашьа аауан. Аӡы ҳаман, нас ихаҿыгьы ааӡәӡәеит, ҳҿааҳхан ҳшаауаз, еиҭа ҳаиқәшәеит аперрон ацҟа. Уаантәи ацҳаҿы шәцароуп рҳәан, бжьҩааҩ ҳаицын, убра ҳазлеиуаз ахәықәаҿы ақырҭқәа рыбжьы ааҳаит, убра Зурик Агәмаа рыцҳа иоуп изҳәо, уара шьоукы збоит, иҳәеит, дҩагылан. И, нас ҳреихсп рҳәан, автоматла рҿылаирхан, ҳазегьы ҳамақәаз дәықәҳҵеит, патронс иҟаз. Орчаҟәба Тытышка рыцҳа убри дҩагылан, агранатомиот, то есть амуха иҟәаҟәа лықәҵаны дынхыс, иҟәаҟәгьы амца акит. И Тәанба Витиа ҳәа иакәын ҳаазгоз, Хабалагьы иҩныцыԥхьаӡа днеиуа игәаҭо ацҳа аҿынӡа ҳлеит. Нас асааҭ 12 реиԥш аӡы ҳарит, ҳҩызцәа ахьыҟаз арахь Ешыраҟа ҳарны ҳааит. Иналымҵуа анырба, ҳа ҳтәқәагьы, нас аиҳабыра ирҳәеит, зехьынџьарак дара ракәым иҟаз, амаршрут алшәх, шәызлагьежьуа, нас, ишәылшароуп ҳәа, абас, шьҭа ишәаҳҳәоит, ацхыраара шәоуӡом ҳәа, абас. Иӡбаны, икапанны, алыхәҭа икылхны, абас иаҳӡбеит, ҳазлаз ала ҳгьежьны ҳцоит ҳәа. Ус иаҳӡбеит. Гәыԥк аԥхьа ицоит, сара афганеццәа сыманы, нас аибашьрагьы иаҳа хәыҷык ижәдыруеит ҳәа ус сеисымзар акомандирцәа ирӡбеит, аԥхьа уара уцоит, агәыбжьынтәи агәыԥ, иӷәқәоу, иӷәӷәаны ихәы иҟоу абас ҳҟәаҟәқәа иқәҵаны, алаба лхқәаны, убра нас иҳалшоз ала иқәҵаны, адына проволокак џьа иаҳԥшаауан, ирҳәазаны иаҳгаратәа. Ахԥатәи агәыԥ, Автандил Гарцкиа игәыԥ, нас аибашьра, аиҿахысра ҟалар, иҳадгылоит, огневую поддержку ҳарҭоит. Абарҭ ихәны иҟоу аӡаҿынӡа, аӡиас аҿынӡа инагаратә. Убас иаҳӡбеит. Так, 16, 17, 18. С 18 на 19, ҳәа ус рҳәоит урысшәала, ночью, асааҭ 3 рзы мы начали продвижение. Ҳцо, ҳцо, даргьы шәааила ҳәа раҳәо, раҳәо, ҳарҭ абас ҳарҿаҳан аӷа, иӷәӷәаны аиҿахысра ҟалеит. Аиҿахысра аныҟала, арҭ иааиуаз уажәы нас уахынлоуп, аӡәгьы акы дазыӡырӡом, абри инстинкт самозащиты ҳәа ус рымҳәои, рызегьы аӡиас ахь ашҟа рхы дырхеит. Нас уа дара тәан, уа минақәа уҭахума, аиман ахырзаман, уа иҟан ақашь еиԥш абас ҳаилалеит. Ҳаилалеит, аха убас, аиаша шәасҳәоит, рыԥсы сакәшоуп сара, иҟоуп ишәасҳәо. Абас махәҿылагьы ҳаисон, рукопашный ҳәа рымҳәои, аҳәызбақәа ҳҟьон, абас ҳаилалт, дареи ҳареи абас, вот, как слоёный пирог рымҳәои, абас ҳаилалт, нас убас иҟалеит. Когда обратно возвращались, нас ҳаҷкәынцәа иҭахақәаз анышә иаҳҭаз ыҟоуп, иаҳзымԥшааз ыҟоуп. Нас иҟоуҵои, нас усҟан так было. Ԥшьҩык ахәцәа ҳаманы ҳаауан. Аара цәгьан. Ихәмарып, иччоит, егьиуеит, аха нас тяжело. Не, я не мог разыграть. Не хочу. Убра замкомандир рота Вардани Зурик дыхәны дыҟан. Убри ара сааншәыжь, шәарҭ ԥхьаҟа шәца, убас аҩнык аҿы дааныжьны, убригьы ианыгьежьуаз, даанзыжьыз, иҭахаз рацәахеит, ихәыз рацәахеит, дырзымгаӡакәа уа даанхеит, уигьы уа дҭахеит. Изхысҳәаауа, даара аҷкәынцәа хаҵаҵас рхы аадырԥшит, еибашьит, ӷәӷәала зегьы ирылшоз ҟарҵеит, ҳазԥшын, инеины ԥхьаҟа иҵегь ацара, арациала шәааи ҳҳәеит, уара ацҳа ҭацәуп, ачадара ҭацәуп, ҳлеиҩеиуа ҳақәын, шәааи, шәҳацхраа, уаҳа аӡәы, саргьы аӡәы днеины абра аҷкәынцәа абра иалахәыз, аибашьцәа иалахәыз абра игылоуп, уаҳа аӡәгьы днеины ацхыраара ҳарымҭаӡеит. Нас аиҳабыра рҿынтә адҵа ҳауеит, шәхьаҵроуп шьҭахьҟа, убасҟан иӷәӷәаны ихәны иҟаз фҩык зшьапы инанамгоз, убарҭ носилкақәа ҟаҵаны, носилка ианҵаны, егьыс 35-ҩык еиҳан ихәыз зшьапы инанагоз. Иҭахаз сара срота аҿынтә 14-ҩык ҭахеит, урҭ анышә иаҳзаҭаз аҳҭеит, Доев Жора, Хазарџьан Тарас, Смыр Валера убарҭ анышә иаҳҭеит, егьырҭ ҩнык аҿы еизганы, убра аштаб ҳәа иҳаман аерман ҳаиҳәеит, абри аҳәара ҟаҳҵоит, абарҭ анышә иаҳзаҭ, аамҭак ҟалоит, зегьы дроуп, ара ҳаамгьежьыр ҟалаӡом, ҳаныгьежьлак, нас доусы иҭаҳцәа дырқәҳаршәаратә абри еиԥш аамҭа ҳзыҟаҵ ҳәа. Иара убас егьыҟаиҵеит, анышә еиҭеит рызынтәык, нас ихамаз ҳарҳәеит. Ухы узышьҭымхуа абас амца иакуп зегьы, ахы абас илаҟәны аныҟәара иаҿуп, уззымгыло. Нас иубода, иуаҳауада, аӡиас ахь рызегь рхы дырхеит, амч змаз, амч злаз. Изцәажәаӡомызт, афатә ыҟамызт, егьыҟамызт, рымшқәа цеит. Обессиленные были, обезвоженные. И амч хәыҷык злаз, зыԥсы згаз аӡы иррит, егьырҭ аӡахәақәаҿы иршьит, аӡы иагаз рацәоуп, хьҭан, амч ыҟаӡамызт. Усҟан еиқәхаз иахьа уажәраанӡагьы иџьаршьоит рыԥсы ҭаны иахьалҵыз, избанзар, убасҟак ишьаарҵәыран уи ажәылара, иҭахеит 200-ҩык инарзынаԥшуа ҳаибашьцәа. Ирацәаҩхеит ихәны иҟаз ирзалымгаз, аибашьра адәаҿы иаанхаз. Ажәылара ашьҭахь еиҿкаан ахәцәа реиҭныԥсахларазы аԥсуааи ақырҭқәеи злахәыз ҷыдалатәи акомиссиа, аха ақырҭуа ган зыԥсы ҭаны иҟазгьы ҳаҷкәынцәа шьны акәын ишҳарҭоз. Егьырҭ зегьы ареспубликатә хәышәтәырҭа ашьҭахь ажра ду ҟаҵаны, рцәа бжьызхыша ахәшә рықәыԥсаны анышә иарҭеит. Иуадаҩын усҟан аҭагылазаашьа аԥсуа жәлар ҳзын, иҟан маҷкгьы агәкаҳара, аха агәырҩа рҽарымҭеит ҳажәлар. Еиҳаракгьы зегьы рзы гәышьҭыхгас иҟалеит анацәа. Лыхны имҩаԥгаз аизараҿы зыҷкәынцәа ҭахаз, зыбаҩқәа змоуз анацәа аибашьцәа рахь ааԥхьара ҟарҵеит, гәкаҳарак аамырԥшыкәа ԥхьаҟа ицалартә, аҳҭнықалақь ахы иақәиҭыртәырц, ус егьыҟалеит. Иахьа иҟоуп гәаанагарак, марттәи ажәылара ыҟамызҭгьы, ҳаибашьра шықәсык акәымкәан, иҵегьы инацны ицалон ҳәа. Даҽа гәаанагарак ала изаацәан ажәылара аиҿкаара. Аха ишырҳәо еиԥш, аҭоурых бзиа абаӡом ус еиԥш ацәажәарақәа, иҟоу ыҟоуп, уи аӡәгьы аиҭакрақәа изалагалаӡом. Еилкаауп акы, егьа аамҭа царгьы, марттәи ажәылара ҳҭоурых адаҟьаҿы алахьеиқәҵара зцу рыцхәны иаанхоит. Абасҟак аамҭа анымҩас ашьҭахьгьы, изеиԥшроуи марттәи ажәылара агәалашәара? Ус анырҳәо ыҟоуп, аамҭа анахылалак ауп иаҳа еилырганы, еилыкка ианубо ҳәа. Ииашоуп, иарбанзаалакгьы ахҭыс аамҭа анахылалак, иаҳа иҵаулан, иаҳа еилырганы иубозар акәхап. Аха марттәи ажәылара 22 шықәса шахылахьоугьы, иаҳа-иаҳа агәырҩа иҵаулахошәа сгәы иабоит сара сахьахәаԥшуа. Избан акәзар, аибашьра ианалага инаркны уаанӡагьы, уи ашьҭахьгьы итрагедиатәыз, иҿаасҭаз ахҭысқәа мҩаԥысит ҳаибашьраҿы. Аха марттәи ахҭысқәа, марттәи ажәылара алҵшәақәа ҳажәлар рзыҳәан, уи аамҭа азыҳәан даҽак иеиԥшымыз агәырҩа бааԥс ҳзаанагазшәа сгәы иабоит усҟантәи аамҭа азыҳәан, нас, ҳәарас иаҭахузеи, уи нахысгьы. Избанзар, аамҭак ала, мышкы-ҩымш ирылагӡаны, уаанӡа иҳаухьаз ацәыӡқәа, иҳазрыдымкылоз ацәыӡ бааԥсқәа ҳауеит. Насгьы ацәыӡқәа риушьа акоуп, ҩбоуп, аԥсуаа ҳажәлар рзыҳәан акырӡа зҵазкуаз, ирыцәҭахаз рҵеицәа рыԥсыбаҩқәа рымамкәа рыҟазаара даараӡа иуадаҩын. Сгәы иаанагоит, иара абри аибашьраҿы аԥышәарақәа рацәаны ҳархыст, аха ҳажәлар рзыҳәан зегьы иреиҳаӡаз ԥышәаран аибашьра зегьы аҟны. Аамҭак азыҳәан, анаџьалбеит, ҳҭахаҵәҟьоума уҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан. Ҳажәлар убасҟан абри аидара рзышьҭымхыкәа иаҵахар ауан. Аха насыԥс иҟалаз, агәаӷь змаз, ачҳара змаз, ахара иԥшуаз ауаа ҟалеит. Убраҟа иара Владислав Григори-иԥагьы иҳәон, анаҩсгьы, дырҩегьых есымшагьы, зыҷкәынцәа ҭахаз анацәа рроль даараӡа акраҵанакуа иҟалеит убасҟан. Избан акәзар, сара исгәалашәоит, сара скадрқәа рҟынгьы иҟоуп, сара иҭысхит аԥҳәыс, зыҷкәын дыԥсны, дышьны нырцә дышьҭаз, урҭ аҷкәынцәа ҳадгьыл аҿоуп иахьышьҭоу, лҳәеит. Урҭ рзыҳәан аҵәуара ҳаҟәымҵӡакәа ҳшаҿу ҳадгьыл ҳампыҵаӡаар ауеит, уи аҟынтәи ҳаидышәкыл, ҳаизыжәга зегьы убри адгьыл иахьышьҭоу ахы иақәиҭышәтә, убри ауп ихадароу. Нас уи лажәаҵәҟьақәа ракәымзаргьы абас ауп ишсалҳәаз. Убас ицәажәоз ирыбзоурахеит март азыҳәан ҳажәлар ргәырҩа иахьамхәаҽыз, алҵра ахьрылшаз. Аха зегь акоуп, 222-ҩык аҷкәынцәа иаразнакала, ҳара уиаҟара ирацәамыз ҳар рцәыӡра даара, даара хьанҭан. Уажә саназхәыцуа, иаҳагьы иџьасшьоит убри алҵшьа ахьҳауаз. Ҳзалымҵырц азыҳәан илшоз зегь ҟаиҵеит ҳаӷа. Уи акәын ҳаԥсыбаҩқәа зҳаимҭоз. Уи акәын ҳара ҳаиҿагыланы, ҳажәлар ҳԥыза иҿагыларц азыҳәан иҟаиҵоз зегьы ззыҟаиҵоз. Аха ҳажәлар ахара ишыԥшуаз аадырԥшит убраҟагь. Ишԥаҟалеи шәара аибашьра шәцара? Аибашьра иалагаанӡа аҭагылазаашьа зеиԥшраз рдыруеит аиҳабацәа, аҿар макьана иззымдыруа рацәаҩызаргьы. Иахьеи уахеи ҳазлагылаз, уанӡа ҳнанагахьан, шәара шәыҟаӡам, аԥсуаа ыҟаӡам, ари адгьыл аԥсуа итәӡам, шәбызшәагьы ыҟам, шәҭоурыхгьы ыҟам, шәкультурагьы ыҟам, иахьеи уахеи ҳлымҳа ҭыршьаауан. Убри ала ҳажәлар азыҟарҵеит, ҳәарас иаҭахызеи, амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара ҳажәлар рҿы иҟаз инадкылан, убас иахьа ҳзыҟаз ҳажәлар азыҟанаҵахьан, иахьакәымзаргьы уаҵәы дареи ҳареи ҳаиҿамҳаршамуаз. Уи аҟынтәи сара аибашьра ианалагоз, уажәы аус ахьызуа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аус зуан. Уи аинститут усҟан амшнагаҿ аҟны иҟан, нас дара ақырҭқәа ирблит. Убраҟа сусурҭатә уадаҟны стәан, аибашьра иалагеит ҳәа аинформациа анҳарҭаз. Уантәи Ацҳа Ҟаԥшь аҟынӡа шьаҿакоуп ибжьоу. Иара аханатә ахҭысқәа ҳнарылагылеит. Нас уи аҩыза аҭагылазаашьа аныҟоу, уи раԥхьа дсызхәыцуа, исылшо, иҟасҵои ҳәа акәхап. Нас ҳара еицныҟәоз, аус еицызуаз аӡӷабцәа ҳаҷкәынцәа зҿу гәаҳҭар акәын, урҭ ҳнарышьҭалеит уи аҟынтәи, нас дасу иара иҭыԥ иԥшааит, саргьы медаҳәшьак лаҳасабала еибашьуаз аҷкәынцәа рганаҿы сҟалеит нас. Шәара операторк лаҳасабала ишәцәыцәгьаӡамзи аибашьра аҭыхра, еиҳараӡакгьы усҟан аамҭазы ԥышәа дук шәымаӡамкәаны? Сара оператор акәымкәа, авидеокамера снапаҟынгьы исымкыцызт уаанӡа. Аха сара шықәсыбжак медаҳәшьак лаҳасабала актәи ацәаҳәаҿы сыҟан, еибашьуаз аҷкәынцәа срыцын. Иахьеи уахеи имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ҳахьрылагылаз, иҳавыршьаауан ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, иҳацеибашьуаз аҷкәынцәа. Усҟан ажурналистцәа уиаҟара ирацәаҩымызт, насгьы аҭагылазаашьа ахьыуадаҩыз иахьзымнеиуаз рацәан. Аӡәгьы дҭеимхӡакәа, аӡәгьы диҿымцәажәаӡакәа иҭахоз рацәаҩын. Еснагь хьаас исыман, уи еснагь исҳәоит, абри џьара ԥсыхәак аиуны, ма акамера сагьазхәыцуамызт, афотоаппарат, адиктофон, џьара акы саҳәон. Нас акамера снапаҿы ианыҟала, шықәсыбжак ашьҭахь, март 13 инаркноуп сара аҭыхра саналагаз, аҭыхра иҭысхыртә саныҟала, уи иуадаҩума, имариоума, сагьазымхәыцит ҳәа сыҟоуп. Ашьжьымҭан сылацәа анаахыстуаз инаҿаскуан, уаха ҵхыбжьонынӡа акамера ҿымхӡакәа иҭысхуан есымша. Уажә скадрқәа санрыхәаԥшуа, исылзыршоз ҳәа сгәы иаанагоит, аха исымдыруази, зегьы шырдыруаз еиԥш, абыржәы иудгылоу, иуацәажәо, узааигәоу гылоу уаҩы минуҭқәак рышьҭахь дҟамлар ҟалон. Уи аҟынтәи, иага иссазаргьы, ахҭысқәа зегьы аанхар сҭахын. Убри акәхарын исылзыршоз сааҟәымҵӡакәа аҭыхра. Ҳәарас иаҭахузеи, уи зегьы афильм рылухыртә, адырраҭара рылухыртә иҟамзаргьы, убарҭ иссоуп ҳәа узхәаԥшуа ахҭысқәа рыла дшьақәгылами ауаҩы, иччара, илаф, иҵәыуара, игәырҩа, игәырӷьара зегьы акадрқәа рҿы иаанхар сҭахын, убри акәын исыцхраауаз. Ан, аԥҳәыс аибашьҩы, амедиаҳәшьа, иара иааизакны аԥҳәыс лроль аибашьраҿы. Ирацәаҩуп аҭыԥҳацәа, аԥсуа ҭыԥҳацәа, ҳаибашьцәа ирывагыланы иеибашьуаз, аиашазы агәаӷьра ӷәӷәа аашәырԥшит. Аԥҳәыс лроль иара аибашьраҿы адагьы ҳара ҳажәлар рҟны аԥҳәыс лҭыԥ даараӡа акраҵанакуан. Ус рҳәон, аԥҳәыс лоуп ахаҵа дзааӡо ҳәа. Ус иҟами, нас ан лоуп ушьҭан ифырхаҵахаз, дхаҵа ӷьеҩуп ҳәа ззырҳәо дзааӡо. Уи аҟынтәи аԥсуа ҳәсақәа есымшагьы дара рҭыԥ ӷәӷәа, аҭыԥ ӷәӷәа рыман, рҭыԥ аҿы иҟан. Аибашьра ианалагагьы, убри убыс шакәыз шьақәнарӷәӷәеит иара хҭыс бааԥс иҟалаз. Аханатә имхәыцӡакәа, аԥҳәыс илҭыԥума, илҭыԥмума ҳәа имхәыцӡакәа, иаразнак зашьцәа, зԥацәа ирывагылаз аҳәса маҷҩымкәа иҟалеит. Ҳәарас иаҭахи, аԥҳәыс лроль даараӡа идуун ҳаибашьраҿы. Сара избон, иҭысхуан, ахәцәа аналыргоз, ахәрақәа анҿарҳәоз, алаф анырҳәоз, ашәа анырҳәоз, ианыччоз, абри зынӡаск иаҭыԥым ҳәа угәы уажә уанахәаԥш, иабаҭыԥыз уҳәозаргьы, усҟантәи аамҭа азыҳәан, еибашьуаз аҷкәынцәа рзыҳәан акрызҵазкуаз акәын убарҭқәа зегьы. Дара рхаҭақәа ирҳәоит акадрқәа рҿы ҳанрацәажәо, са санрацәажәо, инҭысхуа исарҳәоит, дара рзыҳәан рганаҿ иҟоу амедеҳәшьцәа рыҟазаара ҵакыс иамоу. Нас урҭ амедеҳәшьцәа рымацара ракәымкәа, аҳәсақәа, анацәа, ҳара ҳаибашьраҿы ирылшаз, рцәеиҭарыгӡаз, рыбжьы мыргаӡакәа, рҵеицәа ирывагыланы, рыҷкәынцәа заҵәқәа аибашьра иаҭан, ҳаԥсадгьыл иаҭахуп, ҳажәлар реиқәырхаразы ада ԥсыхәа ыҟам ҳәа ирычҳаз, иҟарҵаз уи сара хәшьараҭашьа сымаӡам, уи еидҵагылоу абиԥарақәа ирбароуп, ирҳәароуп. Уажәраанӡа зыӡбахә ҳҳәоз марттәи ажәылараан зыҷкәынцәа шьны нырцә, аӡнырцә ишьҭаз аҳәсақәа еидгыланы, уажә ишырҳәо еиԥш, ҳаиҳабыра ирҿагылар, ҳажәлар ршьара иқәырҟьар алшон, аха дара даҽакала рхы мҩаԥыргеит. Уи аҟынтәи аԥҳәыс лроль иацгьы, иахьагьы, уаҵәгьы даараӡа акраҵанакуеит ҳара ҳажәлар рҭоурых аҿы, иахьатәи рҭагылазаашьаҿы, рԥеиԥш аҿы ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп. Аибашьра зегьы аиашаз ихлымӡаахуп, аха аибашьраҿгьы аԥсҭазаара узаанкылом. Ишәхамышҭуа ари еиҳа шәгәы шәзырхьыз, мамзаргьы шәгәы зырӷәӷәоз џьара хҭыск иахьа уажәраанӡа шәхаҿы иаанхаз? Угәы зырӷәӷәоз рацәан, избан акәзар, абриаҟара ҭагылазаашьа уадаҩқәа шыҟазгьы, еиуеиԥшым жәыларақәа ихыбгалаз шыҟазгьы, зегь акоуп, еснагь агәыӷра ҳаман. Сара сымацара сакәымкәа, ҳаибашьцәа, ҳаҷкәынцәа сахьрылаԥшуаз, иахьызбоз, раасҭа сгәы иаанагоит убри агәыӷра рызҭоз, ираԥхьагылаз рԥыза ишҟа ирымаз агәрагара. Агәрагара акәын ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, зегьы иаҳдыруан, ԥсыхәа аманаҵ аӡәгьы дшимҭиуаз, дышхьамҵуаз. Уи аҟынтәи абри тыл дук змоу, бӷа ӷәӷәа дуӡӡак змоу ҳаиҩызан есымша. Иҟалалакгьы алҵшьа иԥшаауеит ҳәа ҳгәы иаанагон. Уи аҟынтәи еснагь ҳабӷа ӷәӷәоуп ҳәа ҳақәгәыӷуан. Агьыс, ҳәарас иаҭахи, ауадаҩра, аԥсра, аҭахара ахьыҟоу, игәыҭшьааго хҭысқәа рацәаӡан зынӡа, аха ишысҳәаз еиԥш, есымша гәыӷрак сыман. Знызаҵәык иара аибашьра зегь цонаҵы, абри ҳзахысӡом, ҳзахымсуазар ҟалап ҳәа сгәы ианаанагаз ҽназаҵәык ыҟан, аԥхынтәи ажәылара ианалагаз актәи амш. Актәи амш азыҳәан Саргьы срыдхалеит абри Цугуровка ихалаз, аӡы аирны Цугуровка ихалоз аибашьцәа абаталионқәа. Ԥшь-баталионк халт убра, нас иҵегьы аҷкәынцәа харгалеит. Убарҭ, убасҟан убас ҳгәы иаанагон, зегьы рыла ҳаибыҭоуп, ҳабџьар ыҟоуп, зегьы рыла ҳаиқәшәоуп, абри шьҭаҵәҟьа ҳақалақь ахы иақәу иҭаҳтәуеит ҳәа ҳгәы иаанагон, аха азнык азыҳәан абри аминақәа ианрылала аҷкәынцәа ирацәаҩны иҭахо ианалага, ихьамҵыр ҟамлеит убри аҽны, аӷьырак, ихалаз рӷьырак. Убри аҽны еиԥш аҭагылазаашьа, аԥсихологиатә ҭагылазаашьа сара исмоуӡацызт аибашьра зегьы аҿы, иага уама ҳақәшәаргьы. Убра инҵәазшәа сгәы иабеит, избанзар абри аҟара ҳаиқәшәаны, ҳаибыҭаны ҳазхамлазар, ҳзымцазар, нас цашьа ҳамаӡам ҳәа, азныказын, аиашаҵәҟьа ахынҳәрагьы сҭахымызт, убра џьа саангылан стәар сҭахын, ҳахьылбаауаз, ҳахьцоз, ҳахьаауаз. Аха уи, нас, ирымҳәои, аамҭалатәи ԥсыҽран, нас уи ҳхаҳгеит, афронт ԥжәаны, Каман ргеит, аҩадантәи иакәшан иҭалан иандәықәла, нас аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, иага иуадаҩзаргьы. Уи аҟынтәи са сзын убри амш зегьы реиҳа иуадаҩын. Ахгара, шԥарҳәои, гәыӷрада анхара зегьы иреицәоуп ауаҩы. Убысҟан сгәыӷрақәа зегьы сцәыӡызшәа сгәы иабеит аамҭа азыҳәан. Уажә ҳаицахәаԥшып шәара аибашьраан иҟашәҵаз анҵамҭақәа рцыԥҵәахак. Те, которые не смогут, не смогут. Ну, вот видишь, сейчас не смогут, и все пойдут, мне тоже придётся идти, но толку с меня какой будет? Пойти пойдут, ага, там. Пойти тоже я не говорю. Вон, не, и полтора меня. Люди сверху спускаются с этого, с верхнего батальона, отсюда идут, а мы туда поднимаемся. Кроме нас все на позициях сидели. Ну, в смысле, все ждали команду, а нам надо было переход делать. Из 100% 10% если выполнили, то хорошо. Я знаю, мы не боеспособны были. Конечно. А у вас вот что сейчас? Предлагают нам тот же маршрут. Вот аӡы ҳнырда, ҳа. Аӡы ҳазмыр, нас шот. Шот, ну, голову на отрез положу, если пацаны, ты же видишь, как. Амала иахьаԥшьырос наҳзырӡом, иахәашьцо. Сылашаны, са ҳшьапы ҳаигоз, иааигон, иахьиугаз. Са сшо, сахьымӡақәа арахь еилаланы, сейчас, его знаю. Ну, ауаа рыцкрыжьт, я тебе говорю, сейчас, ну, аӡәаӡәа, аӡәаӡәа, аӡәаӡәа шаҟаҩ ирҳәо удыруазар, сушьыргьы ацҳа сықәсуеит, сушыршьыз здырзи, аха ари такой маршрут, ҳа. Я по-любому думал, что схатәи уанааԥса. Ҩымш раара, хымш раара. Я 200% уверен. На сегодня вообще никто не думал, по-моему. Это сейчас я не говорю, ага. Такое для кого-то еще равноценный переход через Альпы. Ну. Когда перемещение, они, вторая рота впереди будет стоять, а сзади первая рота будет идти. И кто будет разговаривать, то потом видно будет, не должен вовремя всё. Они просто-напросто не знают, что это значит, что значит. Не понимаю. Такой гул стоял, такой разговор, ну разве можно? Давай, одно отделение отправим туда, к ОЗБ. Только на машине с ним. На машине, на 66-м отправляем до этой развилки и пешочком туда. Сергей, ты же знаешь, позже подойдут наши ребята. Ну, сейчас их ждут. Мы 2 часа придём или в 3 часа придём, в любом случае мы пойдём, пойдём. Раз все вступают в бой, мы тоже вступим. Ну, вот, человек, который дорогу знает, оставляй. Алексей, давай командуй. Короче, вы ждёте нас там. Давайте, мужики. Роман, Группа Тарба Индвера. Да, малыш, связист. Связист. Одну рацию большую дайте им. Вот сейчас же. На внутреннюю частоту настрой. Давай, Руслан. Эти батарейки лишние, да? Частота. Руся, поезжай. Лёва. Рома, поехали. Два, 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 два. Анҵамҭаҿы ижәбоит, рыцхә ыҟоуп, иахьаҽны, 93 шықәса, март 15 рзыҳәан иҭыхуп, ахәылбыҽха ажәлар еицыраны иҟоу аҷкәынцәа еицәажәоит. Иара сара ҷыдала сызцыз, аханатә сызцыз абаталион ауп, Амиран Берзениа анапхгаразы иҭоз, аҩбатәи ҳәа изышьҭаз абаталион. Абарҭ иацы знык ирышьҭхьан, ажәылара иалагарц азыҳәан шьапыла Ешырантәи хыхь ихаланы, абриаҟара абџьар зегь иаҵан, ихалан ажәылара аанкылан, 14 рзын иаламгакәа идырхынҳәны, дырҩегьых илбааргахьан ҵаҟа, иааԥсы-икараха иҟоуп дара рызегьы. Егьырҭ абаталионқәа зегьы рҭыԥқәа рҟны итәоуп ажәылара иаламгаӡац, арҭ ишааԥсара иааԥсахьеит. Уи аҟынтәи уажәы абаталион дырҩегьых ицароуп ҳәа азҵаара анцәырҵ, ауаа гылара рцәыуадаҩханы иҟоуп, уи ауп излацәажәо, аха зегь акоуп. Ажәыларазы ар зегь алагозар, ҳаргьы ҳаангылаӡом, ҳаргьы ҳцоит ҳәа ицоит. Аха еилкаан ишахьымӡоз. Уи ауп иара убри аҭыхымҭақәа рҟны ҷыдала сзазааҭгылаз, убри зцәырызгаз, избан акәзар, нас ажәылара анхыбгалалак, марттәи ажәылара анхыбгалалак, дара ахара рыдырҵоит, уажә иара акадрқәа рҿы ижәбоит, дара заа ирҳәоит ишахьымӡо, избанзар, нас ҳара аԥхынтәи ажәылараан ҳанхалоз зегьы ирбеит, шьапыла убри ҳара абарҭ зхысраны иҟоу атерриториа уахысны, улбааны, ӡы урны, хыхь ухалан, нас Аҟәаҟа иаауа урыцхраарц азыҳәан ирымоу аамҭа зхашьа шрымамыз. Уи аҟынтәи убра, ишԥарҳәо, аиҿымкаарақәа ыҟан есымша, избанзар ар рҟны зегьы зехьынџьара еснагь иамоузар акәхап, зегьы аиҿкаара, ишԥарҳәо, асааҭ еиԥш еиқәышәшәо, аха зегь акоуп, ҳԥышәа маҷын. Иҵегь аиҿкаара ҳамазар, иҵегь аԥышәа ҳамазар, даҽакала иҟаларгьы ҟалон марттәи ажәылара ахҭысқәа, аха ҳмаҷра. Ар инаҳгоз, актәи ацәаҳәа анцалак аҩбатәи иушьҭуа даныҟамыз, ацхыраара зҭахыз ицхрааша инаушьҭуаз даныҟамыз, нас ҳар реиҳабырагьы, ҳәарас иаҭахыз, имаҷын ирылшоз, аха зегь акоуп, ҳԥышәа маҷын аҟынтәи иҟаҳҵашаз, иҳалшашаз ҳалшаӡомызт абарҭ ахҭысқәа рҟны. Уажә ҳхьаԥшуазар, шьҭахьҟа 22 шықәса раԥхьа шәара шәыблала ижәбази иахьатәи аԥсҭазаара иҿырԥшны? Адунеи аҿы ауаҩы дыршаз аахыс еихәыцхьоу зегь раасҭа ихлымӡаахуп, аибашьра рҳәоит. Ус иагьааҵәҟьоуп, ииашаны. Аибашьра ашықәси иахьатәи аамҭеи реидкылара, ишԥарҳәо, зынӡаскгьы ииашамзар акәхап. Иахьа иувагылоу, сааҭк ашьҭахь даныҟамло, иузгәакьоу, иуҩызоу, иуқәлоу, егьырҭ зегь ҳарҟәаҵып, ужәлар иреиуоу, умилаҭ иатәу ауаҩы иҿоу, аибашьра иалахәыз уаҵәы ҳажәлар ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа изгашаз ауаа рҭахара, аибашьреи аҭынчреи реидкылара сара зынӡаск схаҿгьы исзаагаӡом, аха убри аибашьра иқәнаргылоз азҵаарақәа зегь ҳара иааины иҳацхрааз дҟалеит, ҳаԥхьа игылаз дҟалеит ауаҩы, ҳазхьыԥшыз, ҳагәызырӷәӷәоз, ԥхьа ҳзышьҭуаз, ҳажәлар, зегьы рҽеидкыланы аиааира дуӡӡа ргеит. Иахьа уажәраанӡагьы ҳҳәынҭқарра мырӡкәа, убри аиааира иалҵшәаны иҳауз, ишьақәҳаргылаз аҳәынҭқарра мырӡкәа, арҿиара, аихаҳара ҳахьаҿу, зегь иреиҳау лҵшәоуп убри аибашьра иаамҭаны иҳауз. Избан акәзар, иахьагьы уаҵәгьы сара ҳаибашьра хықәкыс иамаз акрырҳареи, ибеианы анхареи, амал амазаареи рымацара роуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Ҳәарас иаҭахузеи, ауаҩы ихы дахәартә дыҟазароуп, ибзазара маншәалазароуп, амалгьы имазароуп, зегьы ыҟазароуп, аха раԥхьа игылами ҳҽызхаҳшьаауаз ҳажәлар рмилаҭҵас реиқәырхара, урҭ ркультура аихаҳара, арҿиара ҳхаҿы ҳаман, ҳара ҳаԥсацәоуп, абри адгьыл ҳара аханатә ҳақәынхон, ҳара иаҳтәуп, ҳҭоурых абри ауп, ҳкультура абри ауп ҳҳәартә еиԥш, убри раԥхьа игыламзар, сара хаҭала абри аҳәынҭқарра сҭахӡам. Ауаҩы згәы бзиоу, зымхашьа еибгоу дахьыҟазаалакгьы акриур, акрирҳар ауеит. Амалгьы ирҳар ауеит, ишиҭаху дынхаргьы ауеит, аха усҟан аԥсадгьыл ыҟаӡам, амилаҭ ыҟаӡам, ажәлар ыҟаӡам, сара схаҿра сымаӡам, ҳсыжәлар рхаҿра рымаӡам. Убри аҟнытәи ҳаззеибашьызеи ҳәа зны-зынла игәамҵны ианырҳәо, ҳаззеибашьыз раԥхьа игылоу убри ауп. Егьырҭ зегьы, аекономика арҿиарагьы, аизҳарагьы, абеиахарагьы зегьы ирыҵазароуп, шьаҭас ирымазароуп убри. Убри амҩа ҳақәуп ҳәа сақәгәыӷуеит, убри амҩа ҳақәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иага уадаҩра аҟазаргьы, иага еиҿыхара аҟазаргьы, убри амҩа ҳанымҵкәа ишахәҭоу еиԥш иаҳзынагӡазар, ҳхықәкы наҳгӡеит, иҳацәҭахаз ҳаҷкәынцәа рыԥсы ҳарҭынчуеит. Еиныршәашьас ирымои аибашьреи аҭынчреи? Еиныршәашьа амаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Акызаҵәык дырҩегьых исҳәоит, еиныршәашьас иамоу, еиныршәашьас иҟоу акызаҵәык, убри аибашьра иалаҳарӡыз, иаҳцәалаӡаз, ҳхәыҷқәа рыԥсы зыхҭнырҵаз аус ҳацәхьамҵкәа ацара, уаҵәтәи игылоу абиԥарақәа аибашьра рзыԥшымзаартә аҟаҵара, убри ауп еиныршәашьас иамоу, уаҳа еиныршәашьа амаӡам аибашьреи аҭынчреи. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, иҭабуп шәахьааиз. Иҭабуп, абзиара шәымазаап. Ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны даҳҭан Аԥсны афырхаҵа Ҭали Џьапуаԥҳа. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Аиааира естафета Аԥснытәи аныҟәара иацнаҵоит. Аибашьра ду аҿы игаз аиааира асимвол рыдыркылеит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Ажәабжь иациҵоит Алиас Қәырсаиа. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи аԥсуа қырҭуатә еибашьреи рҟны иҭахаз рбаҟақәа ахьгылоу Ахьӡ-аԥша аллеиаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара анаҩс иара абраҟа имҩаԥган амитинг. Уи аарту Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьшьацәа русбарҭа аусзуҩ Андреи Малахов иазгәеиҭеит акциа аиҿкааҩцәа агәахәара шырнаҭаз уи Аԥсны иаиуз агәцаракра. Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа лажәақәа рыла, егьа аамҭа царгьы, аибашьцәа афырхацәа рџьабаа шәашьа амаӡам, урҭ рыхьӡқәа хашҭра роуӡом. Сегодня в нашем городе поистине историческое событие. Наш город-герой принимает эстафету Великой Победы. Я хочу поблагодарить организаторов данного мероприятия, ибо подобные мероприятия являются примером для подрастающего поколения, воспитанием патриотизма. И я уверена, что подрастающее поколение и все будущие поколения пронесут память о подвиге советского солдата через года, через века. Низкий поклон тем, кто не дожил до Великой Победы. А вам, дорогие ветераны, в лице Алексея Иосифовича Шония хочу пожелать доброго здравия. Оставайтесь долгие годы в строю. Араҟа иҳәатәуп иахьа уажәраанӡагьы ишьақәырӷәӷәаны ишыцҵаам Тҟәарчал ақалақь аҟынтәи аибашьра ду шаҟаҩ алахәыз, урҭ рахьтә шаҟаҩ ҭахаз астатистика. Избан акәзар, ақалақь ахаҭаргылан 1942 шықәсазы, аха убри аан иазгәаҭатәуп Тҟәарчал ақалақь азауадқәа рҿы Аџьынџьтәылатә еибашьразы абџьар шыҟарҵоз. Амитинг анаҩс Тҟәарчал ақалақь актәи абжьаратәи аԥсуа школ аҿы имҩаԥгаз афырхаҵара урок аҿы аҵаҩцәа ирзеиҭаҳәан ари акциа аҭоурыхи уи ахықәкы ртәы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Аԥснытәи аветеранцәа рхеилак ахантәаҩы Алықьса Шьониа иқәгылараҿы дырзааҭгылеит аибашьра адәаҟынтә хҭысқәа. Уи иҳәеит агәра шиго аиааира ду аазгаз аибашьцәа ргәалашәара кашәара шақәым уи гәцаракра зҭо аҿар аҟанаҵы. Ирацәаҩны ихнымҳәит, ихнымҳәыз аԥсаҭа шкәакәа рауааит, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Урыстәылан дарбанзаалакгьы 15 республика ахьыҟаз зегьы еидгылаз ҳаԥсуаа жәлар рыдгылан. Аԥсынтәылан убра 22-ҩык Героя Советского Союза ҳәа ахьӡ-аԥша роуит. Хҩык Орден Славы приравнен Герой Советского Союза иазыҟаз хҩык ауаа ҳаман. Убри анаҩсан абра Тҟәарчалаа, Арышаа рыҷкәынцәа, Аргәынаа рыҷкәынцәа, Ҳарчлаа, Тҟәарчалаа, дарбанзаалакгьы аӡәы ҳамаҭа дула орден Ленинақәа аазгаз дыҟоуп, орден Октиабрской револиуциа, орден трудового, боевого Красного Знамени заначаз, абас иҳамаз ҳаҷкәынцәа ихнымҳәыз иахьа зыԥсы ҭоу аӡәгьы дҳамаӡам. Абра ҩыџьа заҵәык, Тҟәарчал Иасон Гьынџьали сареи ҳаанханы ҳауп, хҩык Гал араион аҟынтә иҳарҭаз абарҭ ҳамоуп, абарҭ иаанханы иҟоугьы абзиара рзыҟалааит, зыԥсы ақәызҵаз рыԥсы ҭынчзааит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Аԥснынтәи еибашьуан 55 000-ҩык аибашьцәа. Аибашьра амца еибганы иалҵыз иахьа зыԥсҭаны иҳамоу аветеранцәа аӡәырҩы ргәамбзиара ихҟьаны аиарҭа иамоуп. Март 17 рзы ари акциа Аԥсны ихыркәшахоит. Уаанӡа аиааира естафета аҭаараны иҟоуп Очамчыра ақалақьгьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа 83 шықәса ихыҵит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада дидикылеит Алықьса Гогәуа. Ажәабжь иацылҵоит Низфа Арышԥҳа. Алықьса Гогәуа ирҿиамҭақәа аԥсуа прозатә литератураҿы аԥхьаҩцәа иалыркаахьеит, бзиагьы деицырбоит. Убри инаҷыданы ирҿиамҭақәа аурыс, англыз, анемец, аиспан уҳәа ирацәаны абызшәақәа рахь еиҭагоуп. Алықьса Ноча-иԥа иҩымҭақәа зегьы иԥсадгьыли иуаажәлари ԥсыс ирхоуп. Арҿиара инаваргылан Алықьса Гогәуа Аԥсны ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаара далахәын ианакәызаалакгьы. Иара дыҟан СССР иреиҳаӡоу Асовет депутатс, Аԥсны жәлар рфорум аидгылара ахантәаҩыс. Аԥсуа литература ажәлар ирылааит, ажәлар рдоуҳа иалааит аԥсуа литература, убри аҟынтәи алитература ахаҭагьы, ашәҟәыҩҩцәагьы ианакәызаалакгьы рыжәлар рыгәҭа иҟан, рыжәлар рхьаа рхьаан, ргәырӷьараны рус аҿы ирыдгылан, насгьы убырҭ зегьы исахьарку ажәала изҿу аус аҿы рыԥсҭазаара аҟны ирыцхраарц, ирыхәарц азыҳәан ирылшоз ҟарҵон. Рауль Ҳаџьымба ашәҟәыҩҩы имшира идиныҳәалеит, изеиӷьеишьеит аринахысгьы ақәҿиара дуқәа. Аԥсны Ахада Алықьса Гогәуа агәаларшәагатә ҳамҭақәа ииҭеит. Аҳәынҭқарра зхаҿԥшра змам, зхатә хәыцшьа змам, даҽа џьоукы ирхьынҳало адунеи ахаан лҵшәаданы иаанхоит. Иаҳҭаху акы заҵәык ауп, уаҩҵас ҳарҭ зегьы издыруада, иҳалшо ҳжәҩахыр неиҵаны, иҳалшо ала зегь ҳаицныҟәар, агәра згоит лҵшәақәа ала. Ус иҟалеит, ирацәаҩны аԥсуа шәҟәыҩҩцәа март азы иизаап, апрезидент ҳааиԥхьеит, ҳаидикылеит, абри еиԥш иҟоу аконтактқәагьы даара агәыӷра ҳарҭоит, абри еиԥш абни акультуреи аҳәынҭқарреи ирыбжьоу аицхыраара иаҳа иӷәӷәахап ҳәа. Уи, хымԥада, ҳара акультура иаҵанакуа жәдыруеит, адоуҳатә культура, асахьаркыратә литература аныӷәӷәаха, уи иаанаго уи ауп, аҳәынҭқарра ӷәӷәахеит ҳәоуп, аҳәынҭқарра иалшартә иҟалеит ҳәа ауп, убри аԥеиԥш амоуп ҳәа ауаҩы иҳәартә иҟанаҵоит. Алықьса Гогәуа абжьааԥнеиԥш иахьагьы имшира азгәеиҭоит иқалақь гәакьаҿ, иҭаацәеи иҩызцәеи рыгәҭаны. Нисфа Рышԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит. Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽыша аҽны. Абзиараз.